2017-мӗш ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсенчен пин ытла ҫынна куҫармалла. Пурӗ 47 ҫурт. Пӗр ҫулта туса пӗтермелли ӗҫ мар ку. Ҫавӑнпах ӑна тапхӑрӑн-тапхӑрӑн йӗркеленӗ. 2022-23-мӗш ҫулсенче 698 ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Вӗсем ҫичӗ тӑрӑхра тата икӗ хулара пурӑнаҫҫӗ. Республикӑри адреслӑ программӑпа мӗнлерех ӗҫленине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Тӑвай тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗмӗрлепе Шупашкар хулисенче 34 авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене кӑҫал пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Ҫакна валли 550 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Унтан 380 миллион тенки федераци хыснинчен. Шупашкарта Вӑрнар, Шупашкар, Тӑвай тӑрӑхӗсенче килӗшӳсем тунӑ. Пӗлтӗрех ӗҫе пуҫӑннӑ. Пирӗн Тӑвай тӑрӑхӗнче юрӑхран тухнӑ ҫуртсен ултӑ ҫемье, ултӑ ҫурт. Ҫав ҫуртсенче 15 ҫын пурӑнать. Пӗлтӗр октябрь уйӑхӗнче эпир контракт тунӑччӗ. Халь паянхи кун строительство пырать. Ултӑ ҫурт пӗрремӗш июньччен хута кӗрет те вара эпир тивӗҫтеретпӗр. Кӑҫал тата 79 хваттер хатӗрлемелле. Шӑмӑршӑсен тарлӑкмалӑх пур, 41 вырӑн йӗркелемелле. Ҫавӑн пекех Йӗпреҫ, Вӑрнар, Муркаш тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче ку ыйтупа ӗҫлемелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2017-мӗш ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсенчен ҫынсене куҫарса пӗтерсен тепӗр тапхӑр пуҫланассине каларӗ. Малашне 2021-мӗш ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннисемпе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ.